Famia Planea Aruba, tambe conoci como Fundacion pa Promove Paternidad Responsabel Aruba, tabata oficialmente estableci riba 24 di november 1970 y a cuminsa brinda su servicionan riba 1 di juli 1971. Durante e añanan 60 como 20% di e populacion tabata depende riba e dokternan emplea pa Lago Oil Refinery pa nan cuido medico. Na e momento ei e dòkternan di kompania di Lago tabatin un reakshon positivo relashoná ku planifikashon di famia. E dòkternan ku no tabata proveé servisio pa Lago Oil Refinery tabata sea hulandes òf di Antias Hulandes i tabata optené nan edukashon na Hulanda. Nan tambe tabata hopi positivo tokante planifikashon di famia. Nan punto di bista tabata probablemente influensiá pa e problemanan sosioekonómiko na e momento ei. E kantidat di embaraso no deseá tabata aproksimadamente 30% di e total di nasementu. Tabata mira planifikashon di famia komo un hèrmènt importante den e lucha kontra pobresa i otro problema relashoná ku e status sosioekonómiko di un hogar. Tantu komunidat komo e dòkternan tabata konvensí ku mester establesé famia planiá aki na Aruba i asina e idea pa realisá esaki a nase, enkabesá pa dòkter Cyril Zandam. E tempu ei e struktura i direktiva tabata diferente kompará ku awor. Famia Planea Aruba su lombrishi ta derá den e distrikto di San Nicolas i den transkurso di añanan a muda pa diferente otro lokalidatnan. For di un prinsipio Famia Planea Aruba tabata risibí e sosten finansiero di Antias Hulandes i despues di nos status aparte a traspasá esaki pa Gobièrnu di Aruba komo e órgano responsabel pa kumpli ku e nesesidat, demanda i bienestar di su komunidat. Un partner stratégiko ku a sa di duna sosten pa ku e struktura i formashon di e movimento di Famia Planea aki na Aruba tabata International Planned Parenthood Federation. International Planned Parenthood Federation ta un proveedor di servisio global i lider defensor di salud i e derechonan seksual i reproduktivo pa tur. IPPF ta un movimento mundial di e organisashonnan nashonal ku ta traha ku i pa e komunidatnan i e individualnan a base di e siguiente prinsipionan. Pa krea konsientisashon rònt mundu ku paternidat planifiká ta un derecho humano fundamental. E idea di un balans saludabel entre populashon, rekurso natural i produktividat ta un kondishon nesesario pa felisidat humano, prosperidat i pas. Awendia, Famia Planea Aruba tin mas di 50 aña di eksperensia den e área di salud seksual reproduktivo i ta rekonosí komo un partner di International Planned Parenthood Federation, komo tambe di nos Gobièrnu di Aruba i ta hunga un ròl importante den proveé liderazgo na e movimento di salud seksual en general aki na Aruba. Pero kiko ke men salud seksual? Salud seksual ta un estado di bienestar físiko, mental i sosial relashoná ku seksualidat. Sigur salud seksual ta hopi importante den bida di un un persona, foral di un hoben, dor ku nan ta nan ta pasando hopi kambionan, nan ta nan ta nan ta den un proseso di eksperimentá, nan kier eksperimentá seksualmente i e importante ta ku nan nan ta haya e bon informashon pa nan tuma e mihó desishonnan den nan bida i foral den nan hubentut. Sigur ku si e ta importante paso seksualidat ta parti di nos bida i ta importante tambe pa e ora e hoben tin e informashon korekto pa asina e por tin un bida seksual saludabel. Famia Planea Aruba ta un organisashon no gubernamental i ta enkabesá pa un direktiva di profeshonalnan den diferente área ku ta manehá e organisashon a base boluntario. Sigui pa e direktor ku ta enkargá ku e maneho kompleto di e organisashon, asistí pa un kordinador, un support staff i un financial staff. For di un prinsipio i te ku awo e organisashon ta konta ku un tim relativamente chikito, pero siguramente dispuesto i desidido pa kumpli ku e metanan di e organisashon. Miéntras ku na inisio di Famia Planea Aruba tabata tin un servisio primordial ku tabata e aksesibilidat na e método antikonseptivo, awor e servisionan a wòrdu ampliá segun e demanda di e grupo meta, brindando asina guia i sosten profeshonal dirigí na hóben i adulto. Edukashon seksual integral adaptá pa kada skol, instansia i edat. Informashon i guia pa e proyektonan di skol. Konsulta privá na diferente skol sekundario. Servisio di entrega di produkto hasiendo uso di nos online store. Online chat counseling 24/7 via social media. Duna konseho riba kua instansia por brinda mas informashon riba diferente área. Mi tin sinku aña na IBB San Nicolas trahando ku Famia Planea. Dus di ora mi a kuminsá e ta tin tur luna nan ta presentá na skol pa yuda muchanan. Dus pa mi ta algu nobo pa siña kon esei ta i ku e añanan mi wak kila krese. Promé ku esei mi a traha hopi tambe ku nan via Fundashon Guiami, pero esei ta ful un otro manera di traha. Dus pa mi pone esei ku mi tin diesinku aña traha na Aruba, pa diesinku aña tin kontakto ku Famia Planea. Mi experiencia ta hopi positivo mes, paso mi por wak tambe ku familia mi kon ke ta krese den nos komunidat i mi por wak riba trek mi skol tambe ke ta bira mas i mas i e ta bira mas fásil pa papia erover. Anto e semper kere familia mi nase hopi bon na Aruba. Mirando nos ta traha ku hopi mucha entre diesdos ku diesocho aña, por tanto tiki mas grandi, loke mi por ripará di biaha ta ku di ora mi a kuminsá traha pa awor aki mi ta haya ku e, ban bisa e embaraso hubenil a baha hopi riba trek mi skol i esei mi ta kere ta e meta prinsipal awor aki na nos skol. I tambe e prevencion souiso di e malesa, pero mi ta kere e parti ei nos a logra i esei mi ta hopi contento cu cu e ayuda di Familia Planea, mi ta sinti cu esei ta bayendo miho i mihor cada aña. Mi experiencia trahando cu Familia Planea Aruba ta tremendo, pasobra di biaha cu mi ta tin un hulpvraag, un necesidad cu nos tabata tin aki na nos school, nan a habri porta i nan a tuma. Tur lokual ku nan tabata por a ofresé, nan a ofresé nos. Eksperensia ku mi tini ku kada biaha ku bo bati na nan porta, nan tei i e porta ta habri. Nan ta kla pa yuda den kualkier sentido, pa un charla, pa un afsprak, pa un workshop pa ku e hóbennan ku nos tini. I nan ta yuda tambe pa ku papia ku e muchanan den un forma hopi profesional, creativo y cu un ambiente cu e hobennan por comprende. Ta bon pa menshoná ku e tarifanan di Famia Planea Aruba ta na alkanse di un i tur i desde aña 2004 a sera un konbenio ku AZV i asina a bira e úniko isla den Karibe ku ta proveé e métodonan antikonseptivo pa hóben kompletamente grátis den nan zorgpakket. Kontribuyendo asina na e aspekto importante di prevenshon en kuanto salud seksual reproduktivo. Nos eksperensia aki na AZV huntu ku Famia Planea ta unu hopi positivo. Nos por bisa ku e ayudo pa loke tabatin informashonnan di Famia Planea Aruba na nos hóbennan pero na nos komunidat en general a yuda hopi pasobra atrobe nos mester kòrda ku e salud seksual Tin un impacto tambe aruba nos ariba nos salud general y esaki sigur ta algo cu anos como AZV a aprecia masha hopi mes pasobra via un instancia manera Famia Planea Aruba bo ta yega mas directo na duna informacion y e guia y sosten tanto na nos hobennan pero mas importante aun na tur nos hendenan dus tur nos comunidad en general. Un otro aspekto importante ku a kontribuí na e kresementu di e organisashon i ku a dirigí vários proyekto pa alkansá metanan ku éksito ta e aplikashon di maneho segun investigashon. Kinan nos a logra kombertí un reto di ta understaffed pa un oportunidat, hasiendo uso di futuro profeshonalnan den nos área pa asina kondusí investigashonnan importante pa yuda determiná strategianan efektivo ku resultado positivo pa e organisashon. Asina nos a bin ta establesé partnershipnan klave i duradero, entre otro ku Universidat di Aruba, Instituto Pedagógiko Arubano, komo tambe Academie Verloskunde Amsterdam Groningen. Aplikando e strategia di investigashon a yuda e tim chikito di Famia Planea Aruba ehekutá vários proyekto independiente òf ku otro NGO's i òf stakeholders. Mehorando asina e produktividat di e tim ku un enfoke mas konkreto i duradero. Ban tira un bista riba e kresementu bou di nos klientenan den transkurso di aña. Uso di produktonan. I e impakto di edukashon seksual integral den nos sistema di enseñansa. Mirando tur loke presente a kontené ta yena nos ku emoshon pa mira kiko tur futuro lo trese kuné. Nos ta sumamente agradecido cu tur cos y ta confia y kere cu e sosten di comunidad completo nos lo sigui crece, brindando asina un organisacion mas sostenibel, brindando diferente servicionan na comunidad completo y mas cu claro aportando positivamente na e crecemento y desaroyo di humanidad riba e area di nan salud sexual en general. Un futuro unda cu nos educacion sexual integral lo sa di tuma un paso grandi den innovacion por medio di introduccion di un educacion sexual integral digital den e scolnan na Aruba, logrando asina un interaccion directo cu muchanan y hobennan y di e forma aki aporta riba nan area cognitivo, emocional y social. Ta importante pa menciona cu e digitalisacion aki lo sa di duna un aporte positivo riba e area di investigacion, educacion y comportacion sexual bou di nos hobennan, logrando asina pa haya informacion y cifranan concreto pa por sigui desaroya diferente campañanan a base di e realidad y necesidad di comunidad. Un otro aspecto cu tambe nos ta compromete pa sigui amplia y renforsa ta nos partnershipnan local como tambe internacional, manera cu Gobierno di Aruba, dokternan di cas, AZV, scolnan, NGO's y otro stakeholders como tambe United Nations, Rutgers y IPPF. Aportando no solamente na e meta, vision y mision di Famia Planea Aruba, pero tambe na e metanan mundial pa desaroyo sostenibel cu nos a sa di implementa a base diario den e diferente areanan di concentracion di nos trabou pa comunidad, poniendo nos stempel positivo den comunidad y aportando asina pa caba tur tipo di desigualdad, promove paz, amor y union, pero tambe promove e aspecto di educacion di calidad y bon salud y bienestar. Un Famia Planea Aruba cu lo sa di sigui eleva e aspecto di productonan anticonceptivo, treciendo no solamente productonan nobo riba e mercado, pero tambe garantisando un continuidad den productonan existente, dunando e cliente asina e opcion di scoge un producto apropia segun su estilo di bida y historia medico. Un futuro unda cu nos lo sigui traha structuralmente y asina aporta na e crecemento di e organisacion den su totalidad, asegurando asina nos compromiso cu Aruba pa 50 aña mas. Un maneho transparente, sostenibel, pero mas importante basa riba e necesidadnan di nos hendenan. Un maneho cu lo ser dirigi pa un team innovativo, creativo, dinamico, cu pasion y amor pa e trabou y cu un ambicion pa alcansa metanan concreto y duradero. Di e manera aki nos a repasa en breve e pasado, presente y tambe un parti chikito di e futuro cu Famia Planea Aruba a, ta y lo garantisa nos hendenan di Aruba.